Aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan neli kachesong akardom pajirlo, kardom. BJP atum ningjelo, netum ke triple engine. Netum ke Karbi Anglong ta BJP, Assam angkangpi ta BJP, Centre ta BJP. Mai meeting along BJP klembangphu lapen ke CM Tuliram Ronghang atum ningjelo. Lapen alun ta pedo sese sese. Lapu-an lo ye. Rat atum mathatha, triple engine asorkar itum aphan hemprek nangkevanpiji ke aphi alam lo. Border alam ke anta pajut thekthe. Labangso a-border alam ke along penang an BJP IT cell atum ningjelo, lahai ke politics van-i nangne, mate politics kali. Lapen ke lahai ke politics athom pano-i nangne pusi ningjelo. Tangte nangli pen neli bang pharo pho throk chingrum pen laso akam pachun unji ma? Un-e. Lapen ke penang atum pulo Karbi atum ning isi do nanglang. Karbi atum ning isi kedo ajoine si BJP sorkar ke sorkar kangni longlo bo, council kangni longlo bo. Ning isi kedo ajoine si kepahailo bo. Lalo alam abangke. Lasi border alam ke along politics van nangne pu BJP atum ningje lapen BJP IT cell atum ningje. Politics atum le klemkle tangte, komatlo klempo? Ili charju meme lo la. Politics atum le klemkle pote nangli pen neli klem unji ma? To pine organization atum klem unji ma? Un-e. Ilitum along jakong ave, power ave. Tangte hala politics atum, BJP sorkar tangte power kedo atum lo, power kedo atum kopi pu klemkledetlo? Neli athe alam arjum tum do. Labangso alongle give and take policy along pidundetlo ma? Lata arju meme lo. Pupu Meghalaya sorkar lapen Assam sorkar angbong chingvai ra, pini pen Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi ke ladak henlo pu patini non rat aphan. Patini dak non ko-an si enpo la, chiklo nang-e mati. 2 din 3 din bak apor banjui along humri damnon, dak helo, dak helo punon. Lapen ke komatsi labangso adui ahoi ajoine pen alam kiri ma, laphan abangke akai dik bijar thapji punon, adai enji punon. Labangso alam abang dak damnon. La-an lo pulote rong aso klem ai lo mati. Lasi border abangke nanglitum pangdak dak si kemelo. Ahoi, ladak, ladak. Lapen penang an a-BJP IT cell atum ningjelo je, labangso alam ke non pen kali, aphrang pen ta. Aphrang pen ta BJP asorkar kalidet tahai, halaso ke Congress sorkar. Congress sorkar setame Tuliram Ronghang ta aphrang Congress amonit lo lata. Non baku nangchepharle thaksi BJP pu jonglo. Amonit la BJP along kedo atum an ke Congress amonit saidelo mati, aphrang ke achoi si chepharle phit ponvelo ke. Amen si chelar phit ponvelo ke. Arje ke laso arje lo. Lasi Karbi Anglong arat atum monthi tha. BJP atum labangso akam keklem kethekthe pusi ili jong nangkokpo. Kopusi triple engine pu nangtum kacheparok kahai lo la. Nangtum kacheparok ka pen kopi ale lo? Nangtum Karbi akhei aphan kepavirji atum lo BJP atum ke. Inut aphan border alam ke along areng huso dunpo. Nangli la pho lakh throk pangsamri. Aphong aphong lo lata. Ephong lo lapupo, lakh pho lakh throk pangsamri. Lapuson loksi, ave ave kedamlo non. Ningkan isi along, banghini mathom, border along, areng sodun nai, thidun nai. La thidundet, areng sodundet anta labangso border alam ke pijut thekthe BJP sorkar atum. Lapen nangtum chimunthi tha. Lahai ke politics kali, politics ole en iri pu. Politics atum le jongsi klemkle pulote komatlo keklempo, nangtum pudam oto. Matlo klempo la? Ko-an si Karbi atum ning isi kedo nanglang. Nangtum along ning isi kedo ajoine si BJP kahailo bonte. Nangtum BJP along monit atum ning isi kedo ajoine BJP kahailo bo. Border alam ke, border along permanent solution dengnon. Lapen permanent solution dengdet ke jok nangpun bang balu. Nangtum klem o permanent solution dengdet non la. La-an lo pulote ilitum dak border along kedo atum ta ringdok ringni pen dolong pu. La matha pame nangji kadokave Karbi Anglong arat atum ta. Lapen ke non apor itum Karbi Anglong along tame border along kan achot ta kailo. Itum dak Diphu rongsopi pen chenglok, Karbi Anglong arlo amat ta lason lo. Keche kebi nangkehai thor ke. Karbi atum loksi bang arideng areng keso nang. Chelang-ok abajar along ta Karbi aphan thuplin. Lata kopilo itum abangke. Malomso chesong mo. Malomso chesongpo, bang samri, paisa chondet. PGR, VGR alongle apharman ta All Karbi Anglong amonit atumsi arong, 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 monit thurpaksi kachesonglo laso ahut ta. Ning isi kedo ajoine ta kachesonglo bonte. Dak kopi pusi laso PGR, VGR lo, phari hai detlo. Diphu rongsopi along, Iboratom Hall along kachingvai ahut, Matipung along atovar ke pupu ta jengdetlo. Diphu Boys of Hill along tame monit plengthuplo, plengthuplo. Rat ke-ong ong. La-an asuri suri alak alak amonit atum aphan nanglitum kepachobai. Chetherak re ma lahai. Nangtum kepachobai ke ilang ma la. Lapusi aphong, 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 aphong ta arni ponbom, ponbom, ponbom. Ningkan pho pajutletji. Mo ningkan pho jutlet aphi election nangle thulipo. Netum aphan pehai thuno. Netum non next abang tharle vek. Puloksi Karbi Anglong arat aphan pachobai. Karbi Anglong arat aphan kebai, kepalu. Orunodoi atangka, hemso atangka pensi amek paluji. Hemso pensi baiji, Orunodoi pensi baiji, job card pensi baiji. Seta hala LP teacher, chiklo jon along 70, 80 thousand asakori abangke Karbi atum aphan pipe. Keche kebe atum aphansi piji. Dak ke Sixth Schedule area ke honte. Karbi Anglong apharman si kedamtang ahut ta itum aphan nangkepanong pilo ke. Karbi Anglong Karbi arlo asakori a-post, LP teacher, bang 200 ra bang 500 amonit appoint pilo dak Karbi Anglong aphan appointment pilo. Labangso appointment along ke Karbi Anglong pen ke Karbi akhei atum ke inutvet kelongdun. Lahai chetherak the ma. Rat atum along chethan nang ke ta triple engine puli. Triple engine 30 ra, engine 20, 40 ra thondet ta thekthelo ke thekthe abang ke. A-driver thekthedet ke ante. A-driver gari katovar pen thekthedet ke ante. Konatsi kasalai thek la. Gari thurphelo lake. Engine jong hele, triple kali, 1000 ta le thondet ta thurphelo gari. Salai thekthedet tangte le. Konatsi steering lone, konatsi gear lone, konatsi brake lone. Lahai si, lahai anta nangtum kasalai thekthe atum aphan pulote. Kopusi nangtum kacheparok kahai le. Kepaplur ta kepaplur thru bo ma. Mo gahari lik jang nam le pu. Chumi chima chini ma dini ma. Lasi itum Karbi Anglong along thekse reset amonit aphansi itum arleng kethe peman nangji. Tangka keluk amonit aphan karedet nangji. Lahelo, J I Kathar sir, inut IAS retire ke abangphu alangli ningjelo. Sakori kipi nephan apehai non, tribal akhei aphan an sakori akejoi pilapji kade henta. Ko-an lam keme lang lang. Non BJP sorkar ahut lakh 5, lakh 10, lakh 15 sakori kenam nang. La lakh 15 pidet ta kelong ma kelongle ma. Setame J I Kathar ke chechak dutlo rat angno si. Akejoi he nangtum sakori nangpi. Lason son amonit aphansi itum pehai nangji. Dak thek reset ajoine, J I Kathar thek reset ajoine si penang an BJP keklem abangphu BJP IT cell atum APHLC a president lar nangji. La larphitlo pulote APHLC president larphitlo te APHLC kangduklo. J I Kathar aphan ke chehai un-edet BJP atum, BJP IT cell atum laso ajoine si labangso alam ke ningje. Lakat alam ta kadokave arat ning chibi nangji. Lapen ke non isi alam ningje pon thalang, 30 crore Rajen Timung atum ningje damlo je APHLC atum hanghe kehai aning hanghe atum ke. Kehai aning hanghe pulote la-an non J I Kathar saru sarhang apor. Hembujo ta choklo ente alang. Sitame alangli pulo ke ente. Ne nemethang hanghe chelor chik sitame nemethang arat atum aphan amikri kili me dum tum te rap kanglongvek nangji. Lasi Rajen Timung atum nangke keklem akam abang lapulo je. Latum nangke CEM Tuliram Ronghang BJP aphan 30 crore pen kachojor dam ke ningkan 30 kali ningkan 40 tangke BJP dak Karbi Anglong aphan jorji pusi alangtum Karbi a-voters nangketak ni sa alangtum kam keklem ke. Itum laso alam ta buji dam pame nai. Alam thu alam dak o, poisa nangpichom polling le kechok kali. Visionary pule kechokji kali ata. Dak arlo alam dolang. Alangli chephai so alam dak ningkan 30 pen ningkan 40 pen nangji pusi CEM nangpechojar po sar. Athema hala CEM Tuliram Ronghang abangke keche ke a-voters pen pahaipo lapen ke Karbi atum mate APHLC aphan keparemji aphan Karbi atum a-voters Rayan Timung thakdun dak. Lasonsi alangtum akeklem. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum tame, itum keman kemunthi nangji apor dolang, hor jungchip mateng ya akam kali, ilitum ik kamatha ini aklong pele nai, nangtum tangka nahok achedeng ano labang nang puthai ve tame, nangtum a-voters kejok nangke khei lapen longri aphansi itum kejok nangji. Khei lapen longri aphansi itum matha nangji. Ansi J I Kathar APHLC aphan jok nangji. Bad baki hanteng ne dat nangji. Tangka nangpi-olo pu alam kali. Lasi non kevangjilang MLA lapen MAC election abangke J I Kathar aphan vote jok pen pihaisi ingthang ekhai elong du cheraikom hip nangpo. BJP atum ningkan 13 nangchari-etlo. Ta khei longri nangraikom thekthedetlo. Apotsi itum labangso sorkar abangke larpit nangpo pusi ne kadokave Karbi Anglong arat aphan chungrilo. Kardom, lapu-an helo.